nou topik konversasyon ozordi bomaten. Artist Dance Factory i mon envite ozordi bomaten e i pe ganny reprezante par Dokter Lucia Banane, ki osi direktris sa Dance Factory, e osi la zenn dansez Alize Lauken, ki'n ranport sirman bokou lakonplisman depi ler ki'n konmans son parkour anba sa group ladans. E zisteman, ozordi, i neseser pour nou asize, pour nou fer en konversasyon avek zot, pour regard en pti pe bann diferan lakonplisman, bann diferan proze e parkour nou de envite dan ladans. Alors, gran plezir pour mon envit zot lo nou plato ozordi bomaten. Mon pou konmans lo ou, Dokter Banane. Bonzour, konman sa va? Bonzour Anissa, mon byen, mersi, ou menm? Mon byen, mersi. Ou'n byen fer lannwit? Byen fer, mersi. Apard ki ou profesyon konman direkter dan Dance Factory, petet si nou pou dekrir Dokter Banane pour bann dimoun ki pa konn ou dan lakour? OK, bokou dimoun i konn mwan par Dokter Banane. Mon en dokter par profesyon, ki mon ti travay lopital avan, apre konmela mon travay Island Development Company, IDC. Mon spesyaliz dan sirizyen. So, me selman danse i en keksoz ki in fasin mwan tou lazournen, mon kontan danse. So, sanmenm sa ki zot, toultan dimoun i war ki mannyer dokter i kapab danse. So, danse i enn mon bann lwazir ki i tre a ker. Wi, mon kapab dir. E zisteman, parey mon ti'n anonse ozordi bomaten, nou osi annan la zenn dansez Alize Lauken. Alize, good morning. Good morning. How are you today? I'm fine, thank you. Your costume is so nice. Show me your costume. Wow. Who designed it? So there's this lady that comes from South Africa, and she designs all of our clothes when we go to competitions. So have you wore that costume for a competition? Yes. Okay. Is it your favorite one? Yes. And Alize, for our viewers this morning, if you can introduce yourself, how old are you, where you go to school, and what do you aspire to become when you grow up? Okay, so my name is Alize, and I'm 9 years old, and I go to school at ISS Mont Fleuri. And when I grow up, I want to be a dancer. Really? Alize, if I may start my conversation with you this morning, where did the love for dance start? So when last time, when I was 3 years old or 4, my auntie Anita, she saw me dancing because I was watching this thing where people are dancing and stuff, and I started dancing too. So she decided to put me in a dance studio. Okay. And then my mom agreed with that. So when I started my dance studio, I started doing well. So that's how. Do you have a family member or perhaps people in your family who dance as well? My mom. She used to dance, like, all of the stuff, but not the things that I'm dancing right now, like hip hop, jazz, ballet, and stuff. And what is your favorite style of dance so far? Mine is Latin. And Alize, when did you first join the Artistic Dance Factory? When I was, I think, 5 or 4. OK. E Dokter Banane, petet nou vin lo ou en pti pe, letan ou vwar bann talan parey Alize pe akonpli bokou keksoz. Petet en pe ki mannyer ou vwar son transformasyon depi ler in zwenn Artistic Dance Factory? Alize in zwenn Artistic Dance Factory, mon krwar i fer apepre 5 an la, depi ler i ti ankor en pti fi, nou'n war li grandi. E son devlopman in vreman siprenan pour en ta dimoun, akoz i en dansez ki vreman talante, me selman apre i travay en kantite, menm dan studio, i konsantre, apre i fer dan lakour tou, pour li reste lo sa nivo ki ete, i fer bokou, bokou, bokou practice dan lakour. So, nou vreman fyer pour li, nou kontan ki mannyer i pe progrese, si i kontinyen koumsa, i pou vin vreman, vreman talante. E zisteman, nou annan Artistic Dance Factory ki pe prodwi bann danser talantez parey Alize. Si ou kapab, pour konmanse, brefman, donn nou en apersi, letan ou tann koz Artistic Dance Factory, ki son misyon, ki son vizyon, e kote Artistic Dance Factory i anvizaze anmenn ladans Sesel. Artistic Dance Factory i en group ladans lekol ladans ki nou spesyalize dan Latin ballroom and Caribbean dancing. Sa nou fer en pe tou, me selman sa ki nou spesyalize ladan. Nou'n ganny etabli depi lannen 2023, so nou'n fek konmanse, selman nou'n fer bokou, bokou sikse. So, nou vizyon i pour anmenn sa kalite ladans pour fer Seselwa kapab dekouver e devlope ladan. E nou'n vwar pour dir Sesel kanmenm, nou tipti, nou annan bokou talan, sirtou ler nou al lo lasenn enternasyonal, zot kontan ler nou vini akoz nou bann danser i annan bokou talan, kanmenm nou en pti pei. So, toultan ler nou ale, nou anmenn bokou meday, bokou lakoup. E kekfwa bann Seselwa i krwar pour dir ler nou vini, war nou ganny sa ta bann lakonplisman, i krwar i fasil, i pa fasil. E nou en lekol ki travay kantite, manrmay menm dan Dimans pe vini, apre zot al lanmer, zot vin practice. So, i annan bokou sakrifis akoz i en ladans ki involve bokou teknik. Wi. E ou menm, petet, akoz ou'n deside vin avek sa lekol ladans e son non li menm, kwa ki i pe reprezante? Akoz sa kalite form la, i annan bokou pour fer avek lefe lekspresyon li menm. Parey ballroom li, si mon koz en pe lo sa bann ladans, ballroom anba la i annan kantite, parey i annan waltz, foxtrot, quick step, tango, i bann ladans ki annan bokou lekspresyon, i annan bokou lelegans, posture. Apre Latin, li vin plis in terms of bann mouvman lekor, hip. Prezan, sanmenm sa, in terms of lartis li menm, so artistic side of it ki nou gete, ki nou, actually, sa non li menm in ganny kree par nou technical coach li menm, ki advisor, Sampo, ki the mastermind behind everything. Li menm li kree nou bann koreografi, li menm li ki la, ki dedye avek tou nou bann zanfan, ki nou apresye bokou. So, apre nou montre Caribbean, Latin li plis parey bann ki bann dimoun i konnen, cha-cha-cha, samba, paso doble, jive, e i en danse ki pli ritmik, bokou mouvman, bokou facial expression. Apre nou al lo Caribbean, Caribbean tou dimoun i konnen par salsa, bachata, merengue. So, i plis lo kote bann Caribbean laspe sorti parey Cuba, bann danse koumsa. So, sa ki nou spesyalize ladan. E si nou pou regard lanpler sa bann ladans isi Sesel, ki mannyer ou pou dekrir? Konmsi ki mannyer ou pou pozisyonn li isi Sesel? Eski ou war li i popiler ouswa aprezan ki pe konmans ganny entegre? I pe konmans vin popiler la. Tou dimoun i konnen i annan sa ladans, at least nou konnen pour dir i annan, in etabli Sesel pour en pe lannen la, e nou war plis bann pti studio pe ouver ki pe entrodwir sa ki nou kontan as well, akoz plis i annan plis konpetisyon antre nou lokalman, pli nou pou kapab fer plis bann danser talante, e nou kapab al avek sa group ki pli kalib pour kapab reprezant Sesel ler nou al aletranze. Okay. Alize, we are talking a little bit about the different types of dances that Artistic Dance Factory teaches the students. Perhaps if you can walk us through one of your favorite dance, where is your mental state before you perform on stage? How is the experience? Okay, so sometimes I feel shy, but I manage to try my best because I always have the mind that's determined in what I'm doing. So, yeah. Do you have perhaps a favorite dancer that you look up to internationally? Yes, I have this dancer. Her name is Susie. She dances very well. She's a professional dancer and she competes in a lot of competitions, which are very hard. And Alize, under the Artistic Dance Factory, you have also won many prizes. For example, you won Best Dancer for the year 2024, and you are also Seychelles Aspiring or Emerging Artist for the year 2025. If you could describe these accomplishments. So, whenever I get some trophies, I always keep them, and I don't always show off about whatever I get and stuff. I always say that it's always a good time for you to get something else, and you tried your best, and you should keep on going. And Alizée, perhaps, how would you describe the Artistic Dance Factory? Would you say it is merely a school? It is a place where you learn so many things, you have built families and friends along the way. How would you describe your relationship with Artistic Dance Factory? Artistic Dance Factory is a place where I get really close to the people, and they're very polite and kind, and they teach each other how to dance and stuff. It's like a teamwork of all the people in there. And do you remember how many prizes you've won so far? Because on the pictures I see there's so many trophies, so many medals. How many do you have in total? I have 81 trophies. 81, wow. I'm not sure how much medals I have. And are you happy about it? Yes. And do you plan on getting more in the future? If I try my best. And do you have any upcoming competitions now? Yes, there's one in Poland which I'm going to, and I'm gonna be participating in the one I competed last time. Ok. And Dokter Banane, petet en pti pe nou'n koz en pe lo lakonplisman Alizée li menm, 81 trophy, i kapab annan plis tou. Petet en pti pe lo kote lakonplisman Alizée, i osi en lakonplisman pour Artistic Dance Factory. Petet en pti pe lo bann lezot keksoz, lo bann lezot pri ki zot in gannyen letan zot in al dan bann konpetisyon aletranze. Ok, nou'n al en bon pe konpetisyon. Parey la nou pe prepare pour al Poland. Tou le lannen nou annan bann konpetisyon mazer, bann championship ki nou targete. Ok, apard ki bann local competition ki enportan pour nou fer, me selman i annan bann konpetisyon ki nou kapab etabli nou lo lasenn enternasyonal. So, nou napa zis Alizée, nou annan kantite danser ki fer vreman byen, ki nou bann pti champions. E zot pa zanmen dezapwent nou, zot vreman talante as well, zis nou kapab anmenn zis Alizée ozordi. E sak fwa nou ale, nou'n al, parey lannen pase, nou ti al, Avril, i annan sa konpetisyon championship Poland, Warsaw. Sa nou'n anmenn en kantite, Alizée ti anmenn en kantite lakoup, meday, e bann lezot danser osi. Apre, nou ti al China, China ti an Me, son following month. Pour nou ti fer vreman byen as well, nou'n anmenn, nou pa kapab kantite, konnen kantite lakoup. So, kekfwa en bon trantenn koumsa, lo kote Artistic Dance Factory li menm, en bon pe. Apre la, an Zen, nou'n al Greece, Athens, pour zot championship laba. E osi sa, nou bann danser in vreman avek bokou meday lakoup. E i pa fasil pour dir ou. So, sa i trwa bann konpetisyon mazer ki tou le lannen, akoz i bann sanpyona enternasyonal ki nou targete. Apre World Cup pour nou kapab etabli nou lekor. E apre, from Zen, Zilyet i vin sa All African Championship ki fer Sesel. Sa i regroup tou bann lekol danse Sesel apre enternasyonal. So, nou plis focus i pou actually bann Seselwa. So, sa i pa pou zis pour sa kalite form ladans Latin Caribbean, i pou tou, i ouver pour Afrobeat, hip hop, tradisyonnel, pour tou kalite. So, i regroup, en regroupman Sesel. Selman i nivo enternasyonal. Akoz nou, nou ganny, nou afilye avek en lorganizasyon enternasyonal, WADF, i World Artistic Dance Federation. So, ler i etabli son kalandriye, nou osi nou gete ki bann konpetisyon ki nou kapab anmenn nou bann danser. E zisteman, i annan bokou konpetisyon enternasyonal, menm lokal osi, ki zot in ale, me selman annou tous en pti pe sa laspe enternasyonal. Petet en pe lo preparasyon en danser pour li mont lo en nivo konpetisyon enternasyonal, ki mannyer i deroule an konparezon. Alizée pe al partisip dan en konpetisyon aletranze, ki bann premye preparasyon ki zot fer, from avan ler i kit Sesel, letan i ariv dan sa pei, e letan i tourn Sesel osi. Ok. So, pour al en konpetisyon enternasyonal, i pran kantite. Ler en zanfan in, premyerman, pour nou kapab al en konpetisyon ek sa zanfan, nou bezwen, sa paran on board. Sa paran i son backbone ki i la deryer sa zanfan. So, premye keksoz ki nou fer ler nou etabli ki nou pe al sa konpetisyon, nou fer en meeting avek sa bann paran, nou eksplik zot akoz pour al en konpetisyon, i pa zis pran en avyon ale, ou konnen i annan bokou lozistik, i annan akomodasyon pour organize, i annan ta keksoz, i annan lo kote finans, i annan to raise sponsorship, ta keksoz i ganny deroule. So, premyerman, i pou koz ek sa bann paran ki mannyer nou pou tackle sa event li menm. So, apre la training i konmanse. Sa training i bezwen en training spesyalize pour prepar sa danser li menm, in terms of son leta mantal, akoz i pa fasil pour mont lo en stage pour danse e pour kapab even montre ou facial expression, i montre i kantite. Ki menm ou war sa danser pe danse, i kapab annan son lafreyer deryer, me selman akoz ou bezwen fer li. So nou train in terms of lendirans, teknik, teknik i enportan dan nou form ladans, akoz pli ou annan pli bon teknik, pli ou bann sans i pou gannyen. So, lo koregrafi li menm, akoz nou dans plis, sa zanfan li menm, li pou dans plis ki 10 kalite zanr danse. 10 a 15, senk ballroom, senk Latin, senk. Prezan ou pe al dan bann diferan hits. So, zot lendirans i bezwen for. So, zot fer bann laklas apard ki dan lasemenn, dimans ou bezwen zwenn ek zot nou enstrikter pour li en zournen ek zot pour practice li menm. Lo tou sa bann laspe. So, ler zot ariv laba, bokou sipor ek paran pour kapab regroupe, pour kit sa mantal o, as en team, akoz i enportan pour as en team pour al for laba. Ler ou fini, i zis apre konpetisyon zot kapab defoul en pti git, al vizit en pti pe landrwa, apre zot retournen, anmenn zot bann achievement Sesel pour fer lezot dimoun aspire pour kapab vin parey zot. And Alizée, we're talking a little bit about the training sessions and the preparations before you proceed to a competition abroad. Perhaps how is the training like during the period where you know that you are going to be performing in a competition? So, training is, like, very serious because sometimes you never know who you're gonna compete with, if it's a professional dancer or, yeah, so you have to be so serious, so you have to not play around and stuff, but you will get a break. And let's say you have a competition going on soon in Poland. So how many times per week do you usually go for trainings? So we go on, I think, about 4 days or 5 days. So, yeah, we don't go on Mondays, we don't go on Thursdays. And Alizée, if I may explore your life outside of dancing, do you feel like there is some kind of pressure for you to present yourself out there? And do you feel that you are missing out on a lot of things because your main focus is on dancing? Yeah, because sometimes I have these family stuff and they want to hang out, like, go to the beach and stuff. But I just stay and practice for me to get the dance in my brain for me to compete and for me to at least achieve something. Savedir, Dokter Banane, zot pa donn li en break ditou la, non, mon pe gete. I ganny en break, me selman i bann pti sakrifis ki ou bezwen fer as en danser. Parey mon dir, ler nou krwar pour dir fasil, kekfwa pour Alizée ale oubyen bann danser ale ganny lakoup. Zot fer bokou sakrifis e pour ariv lo sa nivo, i bann pti sakrifis ki zot konmans fer la, i ganny son bann pti break. Parey son, selman son manman i quite en pti pe strik lo sa size, fer li konnen pour dir ler in ler pour danse nou serye, ler in ler pour have fun, a donn nou letan, me selman i bann keksoz sakrifis ki enportan dan danse. Si ou anvi ariv lo sa nivo, si ou pa pe target sa nivo, i ok. Selman si ou pe target pour ariv lo en nivo o enternasyonal, ou bezwen fer bann pti sakrifis. Ki enportan sa laz pour konmans li boner. And Alizée, perhaps if you were not dancing and only enjoying your childhood, what would be one thing that you would be doing the most? I would be hanging out with my friends and having fun and going to the beach with my family and doing the family gets together. So you want to be more of a family person? Yeah. Are you doing well at school? Yes. And what was your last grade? My last grade was year 5. Okay, and which class are you in now? I'm in year 5. Okay, very good. So, savedir nou pe vwar pour dir i pe annan sa konsantrasyon dan son lekol, i pe fer byen lekol, e i pe osi anmenn, i pe konmans son karyer byen boner la, letan ou pe regarde. E petet lo sa kote, Dokter Banane, ki mannyer son langazman i ganny rekonnet anba Artistic Dance Factory? Ou konnen, i en zenn, i en zanfan, selman 9 an, i pe dedye tou son letan dan ladans, e ki mannyer zot, zot rekonnet e osi apresye sa langazman ki i pe donnen, dan en sans kot, ler i fini kot zot, i annan en rannman pour Alizée a lavenir. So, kot nou la, nou fer parey, nou etabli sa zanfan lo, pour li ganny son baz enternasyonal, means, si en zour Alizée i anvi al deor pour li konmans son karyer danse, i pou kapab fer li. So, la ki nou fer, la parey nou fer bann diferan letap legzanmen ki nou asosye ek sa parey, sa mon dir ou sa WADF, pour etabli zot lo enternasyonal. Akoz si zot pe danse, ou pa pe fer sa bann legzanmen ki, oubyen bann sertifika enternasyonal, i pa fer sans. Ler ou pe al laba deor pour dir ou ganny bann lakoup, zot pa konnen ki nivo ou ete lo en danser. So, i annan bann diferan letap dan zot karyer as en danser ki nou fer bann legzanmen pour ou kapab gete from bronze, silver, gold, bann diferan level ki nou asosye avek anba la. E pli tar, apre ki nou annan bann lezot manrmay ki pli gran, nou annan bann diferan kategori ki nou bann zanfan i danse, i dans anba la. I annan bann parey la ki dan bann junior level, ki par lao 13 an montan. Zot la, zot pe konmans bann pti formasyon pour konmans antrenn pour zot vin en teacher. I apel bann pti student teacher training ki nou ed zot pour sa osi, pour zot kapab vin lo, zot kapab vin ouver zot studio pli tar, zot kapab al deor pour zot konmans en karyer, si zot anvi al dan sa laliny danse. So nou sey, as much as possible, donn tou ki nou kapab pour zot lo en bagaz ladans. Pa zis pour danse konman en sa, me pour li, si ou anvi en karyer, pour ou kapab etabli li as well. Zisteman, nou pe koz lo karyer, nou pe koz lo bagaz, e nou abord en pti git lo sa bout, sa legzanmen ki WADF i ofer. Zis pour nou reste touzour lo ladans, me nou explore li lo persepsyon dimoun ki annan la deor, ou konnen, parey ou'n mansyonnen, bokou zenn i anvi en karyer dan ladans, me eski ou santi ki ladans i kapab ganny konsidere konman en karyer, isi Sesel sirtou, en? Ouswa si nou bann zenn Sesel i annan en lavans pour zot al pran en karyer enternasyonalman dan ladans? I en bon kestyon, mersi bokou. Me selman pour ou kapab vin en danser enternasyonal, parey mon dir ou, i bokou disiplin, bokou sakrifis ou bezwen fer. E ou bezwen ganny en bokou sipor, menm lokalman e konman dan nou gouvernman isi. Parey pour mwan, pour ou kapab zis swazir pour vin en danser, i pa pou fasil, i vin parey okenn lezot artis. Pour zot ganny sa sipor, pour zot kapab reste zis parey pour vin en artis, parey pour penn, i pa fasil konmela. Toultan pour war zot sa bann artis pe fer bann lezot louvraz, akoz ou pa pe ganny sa bokou bann sipor, bann ankadrer pour ed zot. So, Sesel, nou pa ankor, pour mwan dir ou fransman, nou pa ankor ariv lo sa nivo pour kapab ankadre bann parey danser, bann artis lokal. So, nou pe vini dousman, dousman, sanmenm sa ki fer nou la, ou'n envit nou ozordi, me i pou pran bokou letan, selman dousman, dousman, kekfwa dan lefitir, pour nou bann zenn, bann ki anvi en karyer spesyalize dan danse, zot pou kapab. Selman, in terms of sipor, i pou bezwen plis lo kote lokalman pour kapab arive enternasyonalman. E petet sa mankman sipor, ouswa i annan dimoun ki par ler zot souzestim nou bann talan isi Sesel. Petet ki bann risk ki nou riske fer fas avek konman en pei si nou pa vreman valoriz nou bann talan? Zis get Alizée, konmsi mon enpresyonnen letan mon vwar li pe fer son bann tcha-tcha-tcha, son bann, vini menm pour war en manrmay 9 an. I annan manrmay pli pti osi ki mon konnen i annan bokou talan. Petet bann risk ki nou riske pas atraver, bann talan ki nou riske perdi si nou pa vreman fer en keksoz pour nou siport bann artis lokal e menm bann danser. So, parey, wi, i enportan akoz Sesel kanmenm nou pti, mwan mon'n vwar pour mwan menm, nou annan bokou talan, konmsi enkrwayab. Lo kote, lo tou kalite laspe lartis, nou annan bokou talan. Me selman mon pe war pour dir sa bann artis pa pe kapab fully explore zot potansyel, akoz zot pa pe ganny sa lankadreman. Prezan, zot pou al fer, zot pli vomye antre dan en travay ki zot konnen zot kapab fer sir zot pe ganny zot pti larzan tou le mwan, zot saler, keksoz saler ki pe vini, akoz zot pa pou kapab kont lo la. Savedir ou pe perdi zot dousman, dousman. Eski ler zot sorti net dan sa lartis, lo kote lartis. So, nou pou perdi li si nou pa ankadre. Mon konnen la, Prezidan dir koumsa i pe met plis lo kote focus, lo kote nou bann laspe tradisyonnel, kiltir li menm. So, mon kontan si sa, nou bann artis lokal, nou bann danser, nou bann pent, tou bann dimoun i ganny plis ankadreman. And perhaps, Alizée, do you feel like you get enough support throughout your dance journey? Yes. And who is your biggest supporter? My cousin named Abby. She likes screaming a lot. And whenever I come to her, she screams in my ear. Okay, and how about your mom? How is the support of your mom and the family? My mom is, like, the most support for me because she believes in what I'm doing is gonna come true one day. And yes, it's working. And how about Dr. Banan? She has also been supporting you throughout your dance journey. Perhaps what was one thing that Dr. Banan has advised you or have said to you that you still hold close to your heart? So she's been telling me to believe in myself, and it's not about winning and losing. It's just about having fun with your dance and believing in what you do. And Dr. Banan, petet anvi ki sa bann zoli parol ki Alizée in mansyonnen, ou'n dir avek li, ki kalite bann danser ouswa bann artis dan zot bann, atraver diferan performans ladans ki Artistic Dance Factory i ekspekte prodwi isi Sesel? In terms of talan? Wi. Nou annan kantite, nou annan parey mon dir ou, nou annan bann danser lo tou nivo, parey Alizée i dans dapre son laz, i juvenile. Nou annan bann different level of dancing, nou annan bann ki pli aze, vin bann juniors, apre nou annan bann i vin bann youth, apre vin adults, apre masters. So nou ale ziska bann adult. So nou annan different level. So me selman pli ou konmans pli pti, parey Alizée, pli sa bann ou annan plis sans pour devlope, pour spesyaliz ladan, pour ou kapab vin pli eksperyanse. So dan lefitir la, akoz sa kalite ladans la, ou pa kapab zis en zour vini sot lo floor, ekspekte ou vin bon overnight. Ou pou bezwen fer bokou sakrifis, i pran letan. Parey Alizée la, pour li kapab vin sa nivo 5 an, in devlop son talan pti pti, in ganny prodwi, in ganny mold pour li kapab vin koumsa. So ou bezwen bokou pasyans as en danser pour ou kapab antrennen, master bann techniques pour ou kapab vin sa nivo. So ou bezwen bokou disiplin e bokou letan pour ou kapab ariv lo sa nivo. So pli ou konmans pli pti, pli bon, akoz by the time ou ariv sa laz juniors avek youth adults, ou vin lo nivo profesyonnel. La parey nou pe retras en pti git parkour Alizée, petet kote in konmanse, si nou pou regard diferan staz, pour mansyonnen, en serten group laz, ou monte, ou monte, petet kote in konmanse, la ou'n mansyonnen, i dan juvenile, e kote i pou ale la apre sa? So, dan sa bann danser, ou konmans pti pti bann mini kids, sa bann pti pti marmay ki konmans from 4 an, nou pran 4 an. Sa bann pti marmay lakres li menm, la zot pe zis aprann sot sote, kont zot bann pti step, dousman, dousman. Apre la, from mini kids 1, ou vin mini kids 2, ou al juvenile 1, apre ou vin juvenile 2, la ou monte. Diferan staz. So, pli ou sorti dan bann pti letap, ou vin pli spesyalize in terms of mastering, ki mannyer pour konte, ki mannyer pour kont ou lepa, ki mannyer pour konmans master bann pti koregrafi. So, i pran letan, wi. E zisteman, nou pe pas bann zimaz, si ou kapab regarde osi, nou pe pas bann zimaz, bann diferan kalite ladans ki bann zanfan i performe anba Artistic Dance Factory. E pour ki dan lakour, pour sa paran ki ou konnen, ou annan bann pti latet ki kontan danse dan lakour, vwala, nimero telefonn pour kontakte Artistic Dance Factory lo la, 2 59 84 66, e zot baze kot National Library, second floor, dan lavil. E zisteman, Dokter Banane, petet ki mannyer bann paran i kapab anrezistre zot zanfan pour vin pran en kour kot Artistic Dance Factory? Ok, zot kapab kontakte nou lo sa nimero li menm, sa i nou personal business number, nou WhatsApp number, oubyen bann ki konn nou atraver nou paz Facebook, nou Artistic Dance Factory Facebook, ki zot swiv nou, bokou dimoun i swiv nou lo la, so zot kapab anvoy nou en pti mesaz, apre ki kontakte, ki konekte direk nou WhatsApp page. So, anytime, la, lannen in konmanse, kontrer i bon akoz ou konmans li boner. So, anytime bann paran i pare, nou pare pour ankadre zot, zot bann zanfan. E letan mon regard en pti pe lo zot paz, i osi annan bann diferan package ki asosye avek sa bann diferan staz ki ou'n mansyonnen. Petet brefman, si ou kapab eksplik nou bann kou ki vin avek partisipasyon en zanfan dan Artistic Dance Factory. Ok. Nou konmans, nou annan bann package from konmansman par 500 par mwan. 500 par mwan means ou pe fer de fwa, de practice par semenn. Means par semenn, savedir ou pou ganny de fwa kat, i fer wit sesyon par mwan. So, si ou al trwa fwa par semenn, la i pou vin 800. Konmsi nou fer diferan package dapre abilite ou paran. Par egzanp, ou get ou pos, ki mannyer ou kapab afford pour sa zanfan. So, apre, la selman ler i annan bann, parey bann konpetisyon enternasyonal la, sa zanfan i ganny bann plis practice, akoz sa ou bezwen plis kouver, plis sa nou Artistic Dance Factory ki organize li menm, akoz la nou pe anmenn sa tim deor. Apre, sa paran pou bezwen annan bann pti, bann zoli pti lenz, parey ki zot war nou la, zot bann paran i rode, konmela bokou bann sit enternasyonal online ki ou gannyen, fasil gannyen konmela, ki pa parey lontan ki ti bezwen, ki nou fasil pour nou ouver. So, nou gid zot, zot rod dapre bann pti keksoz zot kontan, konmsi at least ki ler sa zanfan i lo floor, i get zoli, i konfortab, dapre son pos, i pou bezwen rod en pti keksoz sa pour li danse ler i annan bann konpetisyon. Otherwise, ler i pe fer practice, i met son pti leggings avek son triko, i vin practice. So, yes, that's it. And Alizée, I am still on your costume this morning. It's very sparkly, it's very nice. Do you wish to design your own dance costume someday? Yes, I've been working on it. Last time I took a piece of paper and I designed my clothes, and my mom tried to find it, and she saw it, so now she's making the lady from South Africa make Oh, so you have already designed your own costume. Excellent, Alizée in design son prop costume, in met lo papye, in desinen, e la prezan, Manmi Angélique byento pou pe fer Alizée kado son costume ki'n kree li menm, annefe. And Alizée, how do you build your confidence? I see you very confident when you are performing your dance, very serious facial expressions at most times. How do you build your confidence? I build my confidence by following the value, determination, and it's a very rare value, and I use it all the time. So, like, I'll never give up. And if you have a message for our young viewers this morning, your friends who perhaps is looking at you this morning, what would you tell them? I would tell them that if your career is dancing, do not give it up and keep on trying until you get it. Very good. Alor, zot tande la, bann zanfan dan lakour ki Alizée in dir zot, si zot anvi pran en karyer dan ladans, pa zanmen give up. I annan rannman ladan, zis gete bokou, bokou trophies ki Alizée in ranporte pandan zis 9 an son lavi dan son parkour ladans ki'n konmanse byen boner. Alors, bann paran ki pe ekout nou ozordi bomaten, fer li ou devwar pour ganny kontak avek Dokter Banane kot Artistic Dance Factory pour zot anrezistre zot zanfan, kot demen zot ava war zot talan dan lakour, kot i devlope osi. And Dokter Banane, petet en pti pe, annou koz ver lavenir, bann plan ki pe vini la, bann nouvo proze anba Artistic Dance Factory. So, parey mon dir ou la, tou le lannen nou konmans par fer nou kalandriye. nou etabli ki bann proze nou anvi, nou kapab achieve, nou kapab targete. So, parey mon dir ou la, nou pe travay lo sa konpetisyon International Polling ki vreman tough sa, i pli tough dan antye sa lannen, akoz ou pe compete apepre, pou annan apepre plis ki 5000 danser dan sa konpetisyon, avek en kantite pei, en bon pe pei. Mon pa konn egzakteman sif la, akoz zot ankor pe anrezistre. So, apre la, from Avril, Zen nou pou al Lagres ankor, nou pou al akoz sa bann sanpyona, bann sanpyona enternasyonal ki vreman enportan, ki annan son World Cup part avek son Championship part. So, sa nou enportan pour nou etabli nou bann danser. E apre, nou pou fer All African Championship ki nou enn bann organizater kle avek Minister Kiltir. Nou travay for avek PS Kalebi ki pour etabli sa, se pour tou studio kapab benefisye Sesel. So, apre sa, la nou annan bann konpetisyon lokal ki nou fer tou le 3 mwan. Pa zis enternasyonal. Tou le 3 mwan nou bezwen fer en konpetisyon lokalman ki nou fer li spesifikman pour etabli nou bann danser lo zot nivo, nou gete ki mannyer zot arive, akoz zot bezwen kontinyen pe compete. So, apre la nou ouver pour bann lezot studio deor ki fer Latin and Ballroom, zot kapab vini, challenge nou bann danser, zot osi zot kapab devlope. So, sa tou le 3 mwan nou fer, ki nou pe al fer enn Mars, apre nou pou fer Zen, tou le 3 mwan nou fer. So, apre la apre sa 3 mwan, tou le 3 mwan, apre la, an Desanm la nou fer nou bann, nou Christmas show. Sa i tir nou bann danser lo sa competition level. Akoz nou, nou en studio ki fer konpetisyon, nou compete, nou bann pti konpetiter. So, nou tir zot lo sa laspe konpetisyon, tir en pti pe zot mindset. Apre zot abitye fer bann solo dancing, so nou fer zot vin ansanm, fer bann group danse. So la i devlop zot, konmsi defoule, e tir sa lespri lager antre zot, konnen? So la, sa i nou closing thing ki avan nou les zot pran en pti break, nou fer sa Christmas show ki ti vreman en sikse lannen pase. Savedir la kan ki zot ekspekte kit pei pour sa konpetisyon Pollen? Mon ankor pe deside, selman sa konpetisyon i early Avril. So la pe finaliz bann akomodasyon. So nou bezwen kit at least en 3, 4 zour avan pour nou kapab etabli, pour zot kapab fer en pti training avan, en pti training avan konpetisyon i konmanse, akoz pour 2 zour konpetisyon for. Wi. And Alizée, are you ready to take on the stage once more in April? Yes. Full force? You already preparing for your competition? Yeah. And under what category are you going to be performing this time? I'm gonna be performing in juvenile one. Okay. And sometimes when you go to these competitions, are you afraid of your competitors, or you just look at them and say, "I'm coming for you"? Sometimes I'm very scared because their moves are very technical and they know how to use their arms, finish their arms and stuff. They know everything, but sometimes I just have to manage to get through what I'm thinking. And how do you plan on improving your moves to be better than them? I plan to practice every time I get home after dance, after everything. And I want to work hard, finish my moves, and practice my beginnings. And do you use resources such as YouTube videos for you to master your techniques as well? Yeah, I always look at a lot of videos, like people dancing Suzy and stuff. Okay, that's great. And Dokter Banane, zis pour nou termin nou konversasyon ozordi bomaten, nou'n koz bokou lo lakonplisman Alizée, nou vin en pti kou lo ou prezan, ou menm ou, kan ou ti konmans danse, en pe bann konpetisyon ki ou'n al ladan osi, konmsi zis donn nou en pe apersi lo sa bann leksperyans la. Mwan osi, mon apepre parey Alizée, apepre 5 an mon dan danse. So, initially, mon ti konmans avek Heartbeat Dance Studio. Apre la ki mon ouver mon prop studio. So, mwan osi, mon akonpli en kantite, mon mon'n konmans danse apre ki mon'n fini mon letid, mon spesyalizasyon. Prezan ler mon'n vini, mon'n zwenn, mon ti pe fer shopping, mon'n bat ek sa studio. So, from there, mon'n konmanse, e mwan osi mon'n akonpli kantite, mon pa konnen kantite lakoup mon annan dan danse, si ou focus, ou kapab akonpli kantite keksoz. So, mon'n al en kantite pei, mon'n travel ek Alizé, pa zis lo kote in terms of management, lo as a danser, mon'n plis as a danser lo stage ki konmsi lo kote management, akoz once ou vin en danser, ou pou bezwen sorti pour kapab, pour ou bann ziri pa annan okenn prezidis. So, once mon lo floor, mon en danser konpletman, mon pa anzard mwan avek okenn lezot keksoz management. Lozistik i behind, ki mon travay behind the scene pour mon etabli sa bann konpetisyon pour ede fer marse. Otherwise, in akonpli mwan bokou in terms of devlop ou in terms of discipline, ou mental status, you are happy, ou pli konfidan. Mon ti en dimoun ki vreman timid, konmsi ler ou ariv lo sa floor, ou sanze, ou vin, dimoun i sirprann pour war mwan konmsi devlope koumsa. So, i zis sa ladans li menm ki fer ou vin koumsa. Once you step out, ou back to being timid as well, again, shy, me selman, once ou lo floor, ou sanze, ou vin sa karakter, sa ladans li menm, akoz ou pe dir sa zistwar par deryer sa ladans. So, ou transforme, i vreman, vreman eksitan. Vreman eksitan. E vwala, Sesel, ozordi bomaten, Artistic Dance Factory ki ti pe ganny reprezante par Dokter Lucia Banane, ki osi en dansez, e byensir Alizé Lauken, ki'n fer bokou sikse, bokou lakonplisman. E pa oubliye, detay Artistic Dance Factory lo zot lekran pour bann paran ozordi bomaten ki pe ekout nou, ki anvizaze anmenn zot zanfan, fer zot zanfan konmans en karyer ouswa en parkour dan ladans avek Artistic Dance Factory. And Alizé, all the best in your competition, in your dance journey, and in your education as well. Keep on striving to be the best version of yourself. And Dokter Banane osi, mersi bokou pour rann lapel a mon lenvitasyon ozordi bomaten, in sirman en konversasyon ki mon konnen bokou in apresye an term zot lakonplisman, bann diferan talan ki Artistic Dance Factory pe devlope isi Sesel. E vwala, thank you very much, very much for joining us this morning. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten.